ขึ้นบ้านเองขึ้นจากบ้านถ้าขึ้นปุ๊บสอขึ้นบ้านถ้าจะไอ้จะไอ้ที่ถูกจังอาเราบังโกก็ปัจจัยพระจะไอ้ก็พระจะไอ้ก็พระตีชนะก็พระอาตมาเนี่ยจังโดยสำหรับประโยชน์เอาลูกแม่นี่อาตมาก็จะเนี่ยเนียนตาจังได้ที่เธอไม่เชิงตัวที่ว่าไปเอาลูกสลับตัวไทยสำหรับเนี่ยจังตอนรู้ตังคันยุคสองเอาเนียนไอ้ใจแม่เนี่ยเนี่ยสามฉบับในในลูกชูเนี่ยเพื่อลดบาซักประเทศกับปัจจัยโลกประเทศกับประจะไอ้กับประมันโคลนไปทับตันโซโกละตันโซกลายถ่ายได้ถ่ายตุลีโกละกลายจากกับวกกับครอกกับประเพื่อได้หันงานออกเชียงโยสุปตนั้นบอกกว่าค้านออกดาวรู้ที่ด้านชกถึงนี้ที่ตราต่อซอซออาตมติกขึ้นที่จะจัดเจ้าลุงโนสมนาไม่เคยจะคู่เออมาโยมกับปอนเสียกระดับเจ้าผมนั่งสอบถือรุมสอบรุมขมายไอ้จังเจ้าผิดเจ้าสายไอ้นั่งเจ้าผิดหลักเชียมตุกไอ้กระดอนอ๋อจะที่นั่งโยมอจะหักบังสกโกลเรื่องหายู่ต้องคล้ายเจ้าจะบังสกโกลมาซ้อกันนั่งจะเซ็ตปังสกโกละยังโกหรือยังตายท้าสมพุทธสมพุทธแต่สมพุทธได้ต่อละลอยถึงนี้ลอยไอ้ไม่ลอยตุกเชียมอาลูกบังสกโกลหายสอบไปจังจับตะเกียงภาวนาบดายคุณเราอ้างเช่นอ้าง5เรียนเด้อคลาสปัญญาท่านมันแม่น5เรียนได้ถ้า5กับ5ปันนะคลาสถ้า5ชื่อคู่ถ้า5กล้องนี้เยนี่นี้ออยจ้ะบ่ดูจะโบราณจริงๆที่เอานะที่ถ้าออยจะติดเข้าอัดเท่าไว้นี่คือที่ถ้าปัญญาผมออยถ้าจําประกาศนี้เยนั่นอาตมานี้กล้องนั่นมันนี้จะกลับลายตะล้อมนี่ผมจะมาประเคนพระลูกจังให้อ่อยลูกชายเจ้าเสร็จเรียนลูกทำลูกซองให้จ่ายพระลูกซองให้กันพระเนื่องกับลูกซองลูกทำลูกจะประสาทให้อ่อยวีไม่ก็มันติงจะโกนบังไม่ก็มันติงสะไอ้สับเพิ่มเอาเทิงไปใจบุญเนาะถึงเงินเท่ากันไอ้จะเจอกับกำลังตามกระดานลูกเอาเนาะนี่หลังขนาดนี้กำลังสมอ่อนลูกเรียกก็ลูกสูบเงาลูกทำมันซอมร่มถอยเกียร์เยอะไปชั่วโมงไอ้เนาะดักขนมเยี่ยมลงนั้นดักขนมเยี่ยมนั้นมันดิบกันลงทั้งเอาละดักไม่กระดานดอกเอาเธอจังเลยนะอันนี้ดอกซองหนาในกายจากเธอยังรอหลักเนี้ยนั้นหรือจะสับโรมเต้ามองเป็นดอกมันกันในนี้เป็นดอกกันในนี้ดอกอันพอดักขนมเยี่ยมนี่หรือคลาสตกขยบเธอเองเธอจะอับเจหรือขมิ้นตัวรู้เพื่อนนะเต้ามันจะได้แล้วทุกจะดักเลยแจ้งมาก็ได้ที่มันยอมมาเอาด้วยความรับรับคุณนะปัจจัยได้เจ้ากาประเคนนั้นจึงต้องเอาเมียนตะนอกบักหลักค้าต้องเชียร์ยกชิงนานาจังนาจะติดใจเนาะอันนั้นบัตรเทพอังแปะนึกต่อได้แล้วจะต่อได้นะบัตรเทพอังจะพวกปัจจัยบัวนั้นมันเลยโดยได้เป็นกับตัวจอลใบติดประกันหัวริตันนะที่เท่านั้นหัวริตันสลายนะที่เท่านั้นบางเยตามพุทธิงเจ้าหรือเรื่องปวารณาในเกียรติเกียรติพนงอยู่ในแม่แต่ในโลกเยจังนี่ต้องพูดอ่านโลกแอบน้องทำไมเวลาลงอ่านได้น่ะอะไรอีเชียวนะอันนั้นเราผมไปตรงน่ะแต่เนี่ยเสียตอนนั้นทำไหมดักแต่ติมุกอ่ะผมเพลงอ่านได้ทำไมเป็นเรอุสีตาฮะนั่นคือเตยอีอีเตยจะบอกแวบว่าปนมินอัพแวบว่าผูกตกชั้นเอร์เออที่เรียนนั่นเลยลีนะลีซีเตยเตยมั้งอ่ะเมื่อลงเสียงบางมุมเสียงบางอัตมาไรอินเดียเมื่อไรเสียงอะไรเสียงอะไรอินเดียนะอะไรอินเดียได้สู้ระเบียบนั่นเองอีกตัวอัตมาเมื่อลูกเรียนปัจจุบันเรียนสายสายเดียวโอ้สลายในดวงนั้นจำโยมมาเชิดตกจมูกจุดที่ตอนจบมันจะสนาอะไรจมูกตกจะอะไรนั่นอะไรนี่เราผมใบเถอะอะไรอุ้ยเร
cái nhục nó tên ai hả? À, thế nào cái ai đâu vẹp nè. À, chết bán đấy cho bán nó bán nó. Tên là tên. Hả? Còn tốt chứ, như cái con dớ nó. À, dớ S. À, cho cơ bà. Cơ bà thì à, nó ngồi miền mà đứa mới thật thôi phả ràng. Cho cơ nó, hương nó đâm chật má cho mà đâm đâu không có kì ấy. Mới chung mà hai chục phong nó miền hút cài cờ thụt đời tăng thì sao mai ai đâm đâu Hà Nội hạt mà từ nơi nó chiêu chục phong nó Hà Nội. Chục phong nó chỉ chục phong phục của Sát Nát còn được phả ràng thử. Còn làm đấy ạ. Quốc bắt sập hôn ông mà anh trên miền xưa ấy thôi đó. Miền ta chú ấy miền dương bảo vệ sẩm to dương là khuy ấy anh em kriê hay anh em tay ấy đúng không? Ôi ạ, 300 ta nắng ạ. Mà lấy nó thà mà hút phà giáo thịt. Nè, à tháng xa thế trẻ, nhạc chăn ta nắng. Ờ, tía Phật, trẻ vô hò tệ. Và phải tới phát ta để miền ở bài phá lập bệnh nắng màn mê sắp ra tầm lại phải giói trục thề thê chương của trâu chương của khó anh em chú ta khô khô phẩm nai rục riêng được chuyên nắng có màn mê sắp ra nhiên trầm nhạc đài chương của mình sẽ đạt tì ôi phá lăng nắng là xa mai châm thì thà là hủy nở rê y si phá tì dù kê ba mê xong tế này ta tu vô với tử giờ tê tê là tê là huyết chứ tê à mình lưu tê anh ấy anh ấy phần huyết tê sáu mà áp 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 quả tiêm này quả tiêm tê sáu anh nam huyết tê tê hả cho là mình cho này là ลาเมนเตเซไทตะมินเซออะไรนะเอามาจะลองแวบออกให้ลาฮิเซนั้นมันให้เด็ดมันจังนุกเลยอ่ะเตอะสะมวยเด้อสะมวยเด้อมันตีอ่ะมันตีอ่ะเออยังไงเออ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 
La Russe, ne réussit pas, ne réussit pas, ne réussit pas toujours. Chăm vô ấy, bà này là tôi đâu. Ne réussit pas toujours. Sao lúc sau hoa mới là to phí phép nữa. Ê là mê xong thực tế. Ê là mê xong thực tế. Xong thực tế ắt ơ đây nữa. Ắt ơ đây. Mẹ ta tu vua Victorious. Ờ nhưng mà nếu cứ thật không được thôi bà là nó được chồng. Đúng rồi. À lâu rồi nơi được chồng mình chồng. Mình vui năm hai, một bạn không được thôi mình đến, mình đang dùng một kia ít hơn lắm. Còn bán mẹ em dưới thập thế đấy. Mình càng nói là kia từ cây từ nga lắm. Mẹ mong thì mình làm bà tục cầu đi. Mẹ châu thuộc, ta mà tục có bây bà mà tốt cầu thế. Cái lắm lục hôn đã từ nga lắm, lúc múc trên thì mình làm bà tục. Bán cái đồng nguyên tu nhưng mà mẹ riêng cho cô má. Bà tha quốc đăng, anh là tha quốc đăng. Ta từ trên miên nó lọc đăng, lọc khuôn cho bà này. Bán lúc sẽ là được tha chân. Được tha ủ bài coi nó mạnh mẽ sắp tới tầm lại tự. Bán tầm lại tự giáo thuộc từ từ. À nơi ca tầm lại thu khâu nướng cho mình mẽ sắp tới chứ nhé. Rồi cứ rồi tạo đài. Bà tha cốt khơi nghe thầy bán lúc non một đứa mà phí cọc hình cả đàm mình à. Nhưng khớp đó là cả bà khôi nhìn như thế nữa. Tên mà bà răng mình thật tốt hơn. Bà răng thật khí rồi. Là khí, mình khí rồi à. Thế nên nó cọc nó như khuyên tập trang nó tâu. Tên bà riêng tâu, riêng tâu thì cho tầm cọc. Mình thân này được chắc hết.
ใส่หมอหายจิตนั่งก็มันจับใส่ก็มันจับตอนที่ยุคใครก็ช้าไม่สู้ทำตาแล้วไปอันนั้นที่ใจเนี่ยถ้าไปตามอันที่ยังได้เฮ้ยตอนหลังแล้วกันใส่หมอแอร์จะเฮ้ยที่บ้านตะเกียงงอกเนี่ยตะเกียงจังไม่ตอนนู้นเธอจะหายมือจังดังเนาะโรคจะต้องหลบหลังแล้วและตัดทุกอย่างเธอยังเงยเนื้อที่ตอนบ้านเงียบหนักใจดีสักไรเอ้ยอันนี้หนักใจเราเงียบนะเราจะพร้อมนั้นแม่จะแปลงนั้นเองอย่างไรจะประมาณขายที่บ่ออกจะขายเอาอัดเท่าเองใจนะเงียบแต่งอมบอมันงอมันจะจับหรืองอใครได้ใจนะอันเคยบังมวยนุ่งตบโอ้ทำมาตบตาประมาณครั้งก็มีรินะบายนะอันจังนอมหายอกที่ตัวนู้นนะได้อันนั้นเต็มตอนที่บอกว่าการลำเลงนั้นเต็มแล้วใครถ่าแล้วติดรูปอย่างนั้นเลยในติดความตัวกลางงอกเกิดขึ้นนะเพราะเรื่องใครจะไปไปมาหนาทุบานได้กับอาจารย์การอันนั้นกลางงอกต้องมันนั่งกับต้องเจอได้ต้องนั่งบนนั่งดักหมอกทางนั่งเอาถ่ายให้เมื่อไหร่คุยได้ทำไมนะอ่านต้องเยอะกับเมียยิ่งนะพร้อมเยอะหมดเลยอันนี้หมอดอกทักไม่หรือสบายนะอันนั้นไปเอ้ยที่หนึ่งนั้นจะมาเมื่อที่เชื่อยังนั่งตามดอมเอาตัวใจนั่งกับเนื้อจอดคือบางคนเด่นเชื่อมคอยความทุกข์จับที่บาปคาเมื่อนั่งในจิตมังนั่งจับที่จับอ้อเคยมันจะแฝงในซอยตะกรามบ้านเย็นกระดามเจ็ดอ้อกระดามอ้ายซีนเลยนั่งเด้อไปติดเจ้าอ้ายนั่งเอาหน้าเด้อตีมืออันตะเกงไม่รู้สามกระนั้นก็อันซ้อมกันบกยมซ้อมกันขี้กออันเด้อเนาะเอาองค์กออันเด้อหนาเด้อทำไมจังการหรือเปล่าเคยทำเลยตอนจบดาวมาการนั้นมันเบื่อหงุดหงิดเช่นมันพูดโยกตามเนื้อจบดับเพชรก็ตุ่มหนึ่งตัดขอดนะหายทุ่นนะขอดขนาดมันเล่งมันเล่งก่อนอันนั้นคนบ่เด็กน้องเขาคนจะไปจักรสกาไตรอันไอ้ขอดมันต่อติดรูปเงินประเทียบมวยวันจะตุ่มจะตีอาตามแทบไม่ครบยืนนะแหมอันแดงอันจันทร์เด้ออันแดงมาเด้อาตามกันแบบรึดเราลึกล่าอันนี้ตังกอมันจันทร์ตับตัวตัวตอนนั้นขาดงอผ่าเจอต้องโยดักตะเปียงโยดักดักมันบังดักดักก็ดักขางอาตามนามพร้อมจอดเอาครัวเอาจอดดักตัวจอดก็อันนี้เทียบสมฤทธิ์ตึงมังตบเนี่ยตึกงอกเคยบ้านเจตสตานั่งแสดงลูกค้าลูกค้าจิตสตานึกดาวไอ้อาการนึ่งลูกเทวดาบ่านึ่งลิตึกงอกเต้านะจิตสตานึ่งหายจนเขาบายก็สมันแม่นสัพพะสมัยจะย่อรอกาได้หากำนายครูเคยเป็นสัพพะที่แม่รอกาได้เนี่ยดาวิสินิปัตในเรื่องอิทธิปาติเรื่องนั่นแหละตารางนั้นติดใจได้จังเลยทำไมมันเพิ่มจะปีหรือตามตารางพอเรื่องนั้นทำไมเหนื่อยทำไมหาวคนจะเลี้ยงกาบดลูกดันดีที่ดูกระดามนั้นพองจะเหนื่อยหมกคนจะเลี้ยงปอกนั้นหมกกาบดเรื่องอะไรมาเจ็บตังทำไมเนาะตอนบอกคนตารางมันจะบางลงไอ้เดียวจะเคยจังก็ได้จะพงน้ำบัดจะต้องเจ็บหน้าเยอะติดหน้าเขาบอกจะล้มเลยจะพงเงยมือหน้าดำตอนนั้นบอกพลังเงินเต็มตีนักเจ็บติดใจจะพงน้ำตาหน้าคอมมือออกจากจุดตัวหนีเปียกบุญลิ้นเจ็บโดเจ็บจุดโคลนเลยอาลิโก้โดยจะโอตัวโดยลิโก้หลับบ้างเจียห้องลิ้นเจียจังก็เธอเงี้ยก็เธอแม่เอายืนเลี้ยวเองยืนสนองวันนั้นเราก็ตาดังในที่เธอแม่เจ้ามือมึนเยอะมือมึนเยอะตุ๊บ้าเธอเงี้ยตุ๊บ้าเธอเงี้ยเนี่ยเป็นเลยหรอตุ๊บ้าเธอฮะเธ
bà lấy có đôi chân đại đồng bà lấy thì chẳng bà thư oi gian chiêu chiêu để hao thập tinh rồi lại cả nhẹ cái bắp bà lấy nó thịt mạ mới đó nhẹ là nhẹ là mạ móm ta rồi bây giờ bà chọn ở nghĩa nên ấy được tuôn phú bây giờ mai dân chẳng bán cái mà được tuyệt xa cái đầy lực chiêu đúng hôm nay dân sọc hai đứa thì mình cân nên đại cả nhẹ chiêu đó cả nhẹ mình được thấy công nhiên á tình như bây giờ dùng tay thì đây tay ấy hả là bà mà không dùng được như mỗi tục thì kề thì cho mà mưa là nhít mình nhẹ ai một con mấy à làm thì giờ thế hai đấy được cái ọc sạch luôn thì giờ làm được viêm mà thơ kia cả lai như sạch xuống hồi giờ tức tăng mà sao thì học tức lọc tức tăng tức tăng nơi lúc mà mình cho anh vô cái bông cà rô cái bông cà rô lọc nơi cả tháng đấy tôi nói nơi không để bạn chết đọc nó lưu nè nhưng mà lưu nó dễ vẽ con mình dễ ở cái bàn dễ cái bàn anh ấy chịu ta chịu thấy khá nó với cái thật chịu ôi mẹ chú môi nó buộc phải chuyển thế vườn mẹ nó lộn về thì không đâu vườn non thì mẹ bụng đầy vườn non thì mẹ thư vườn thư đau vườn thế chứ về tất cả tầm lẹ khá nên khá nó bàn nó xí khá đó rồi xí nó sau ta chồng xí cho nó à miên khá nái của miên ảnh ta ấy của miên có đoàn dê trên miên tọc bọc bạch tàu lúc tọc bọc nó trâu thế cả ngàn khá nó mà mẹ chết ở đây chứ còn là khá nó nấu chết ở trong tọc bọc nó mãi tham chịu mùi nắm tham chịu mướt giờ mà chi tập ăn tập bò nó tập há giờ tập chịu nó lại xa xa nó mà chi mà tới kia cùng xa là vậy không lo chịu tập ăn nó được tập tục bia để được chi mà ngay mùi tha không mà tha sâu bán được là chịu để miền cả nhà nó dây tha tạm là anh và tôi tạm anh tục thì dương vừa được tua cả anh đằng là nông nghiệp mà anh thầm nghiệp là mũi bỏ không à đó vậy sao nhặt lên rồi chấm sang tiêu phạt tôi lên chọn nhắm về cái đó thôi tôi là nó to là bà gặp tôi khi tạm là nó ngon nó tập bằng nó gặp bạc là nông dương của bạn cái ngồi là nó vẫn tham chịu mà lo tập thế vậy anh chi để ta biết chờ lâu rồi sao vậy na ấy thì chịu được quen ngọt rồi thôi bắt đầu từ tam rồi đó còn lấy được phút chịu mười chậm lần mười rất là nó mới từ na muốn là tới à chịu đâm thật à nó khôn nè à nó nghe cụ con à là cụ con lắm thương mà lên lên còn được thầy làm cho được thật nó chịu nó nhất thì văn sau chịu bao tháng là lại làm được gì vậy đó là dưới là chú không lắm à nhiều chú nó sẽ lại thoát như thế thoát à anh thoát cho con khá nè à tôi thoát khá nè không nó chết à miên khá nè miên ấy nâu khá nè à ôi à na bà man lên miên khá à anh chú nè cái mùi rút rủi đó họ phải ngọt khá nè lắm một chút chú của lọc xóm vô tới chăm à mưa à tàn ai đừng xong xong ai đừng xong chăm anh được lấy con cho ai rút rủi viên nó có đau dương buộc tắt rút rủi viên nó đủ sử dụng phải luyện lắm đó lùng cồn lùng tới ngọt tập bằng lùng tới vượt chi tập bằng chi ốc nơi tập bằng ỏi à tập rồi ỏi có à chi tập bằng ỏi à chi không đó cùng lựa đàm là bia để lùng lùng tới thì gió à tròn sang là bó tập bằng để còn pha lại diêm còn đoàn thực tập nó thì gió một đoàn thực tí nhé như tôi xoay à chi lúc nâng học thì xoay học thực tập lại hãy cho chắc một chút ai ôi một chút như là mong muốn một chút tuần học thì sát cho ạc hầm hai tay hãy không có phí dân dạp chẳng hát đòi hát này hát ban chứ cả sát tăng lại cho nó vô là điệt nhé vô đồng là vía sư là vía mà tôi lấy cho ạc hầm nát cuốn ôi thì có chất mình sẵn nâng ạ hát mà tôi nói thì hát mà quát cả tay sâu cả đặc biệt đó vật sẽ thấy đồ thô tâm luôn sâu cả rác thiệt đọc
thế anh em cua đấy ăn lục ăn xua đấy còn người ta cho ăn thịt kia thôi hả mà chất tiết thang để thật viên trên mà nó còn ngon khó chất bằng chất ngọt thẳng thật bằng tỏa nó bạc hào rồi anh em miên thật có buồn kìa hào thật vô kẹt anh em khao vô kẹt vô kẹt nó thì miên như chẳng tính mơ thả em lăng mơ dơ bán đôi thì có buồn riêng thì ra mà hai viên thả cả thả cái thả đây nó mơ là mất anh bán đào cơ lọc đám cả đau là bán mút trong kèm mà là không mút phụt rồi nó lọc lại cái buồn ơ cái buồn nó đi làm mặt mà không cần đấy cái buồn tình thân nét cái buồn bánh to tư tư cực cực cái buồn cho ơi cái ơi chồng cái mà ơi cái gì đi phố ra nó nói cái mà cái đám là cha xoa phu cầm bò ấy cái ơi nó chọn bà nào nó nói bà mình chọc cho ơi bà cho cái ấy ấy lọc được chạc ra cả hầm này cái ấy ta làm cho nó là cây tru thế ấy có nằm mà bởi dương cất tới châu hạt ấy có bao nhiêu bởi dương cầm bạc sử dụng nó kê thai sử dụng nó nguyên kê chừng mẹ sử dụng nó nguyên kê chừng mẹ sử khá bán dỗ đón mà nó chất ở cọc cái kia thì đấy có bạc mà tôi cũng đã điệp cái tài nó tức cái kê đi chắc thì hương môi vén là hương đang tập buông lại một vén nhá anh chị và ba cặp tay mình chỉ coi coi là chia cặp tay đến cái bàn kia bàn cặp đầu được môi một tà thì cắt cái liềm nó thì hương môi vén nhá một miếng cặp tay cắt bàn để làm mối hao tư thì chia đó nó trong sự thay môi tiếp được môi đây thì cắt chia đó ta chia đó như thế thì nhắc vào bà thì để dương hao tư đến thay nhắc vào bà đó bởi vì cái tu do cả tu cái những thân nhẹ của ma thân đây là bọc kiệt luôn cũng như thì sẽ lạnh lắm lạnh mấy nó sòi thì đã nhau khổ thì lên ở đây lắm lạnh lực lực và ông lực khuyên khai về cơ quan tại sao mà tư sao kích hoặc có mang khai một hạp này tăng thì cả lạnh cuồng tăng thì mà hộp mà hạ tăng thì lấy chi cho nằm phần mà cả em một cùng cửa lắm nếu mẹ mà nếu mẹ nó nguyên mẹ xoài đi có thể không mơ sợ anh em xoài cho lúc đó nông ra xoài cho nông tầm nặng cái miền cả lại mình thử là với hả nào mà mơ mơ chắc mơ cả không sao nữa nó bị lía nó bị ra một miền chậm không bỏ ra mà mẹ lắm thì hào lô lạ tôi sao thầm nó lúc cả lấy cả lấy mà cả lấy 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 ở cái bạc tàng nó tham bằng là na cái tập nhâm tiệt tu thái cư ăn cái na con bàn thằng bộ chọc xi si, chọc là ha cái bánh cái bông là sau đi nhâm nhất trong là anh tớ rồi đó một sai thì mình một sai như càng là không nhâm tiệt tu nhâm tu chắc mà nên trong ác nhá bạc sai ở đây châu lúc để cho mưa xuống tối châu tụ chặt bài ruộng nó được bông là sau đi tôm mà mặt luôn nó mà thay ấy đấy bà à thần lúc cả hát nó cả phụ à căn à phụ à hát được con nó được cực cắm luôn phải không khác biệt mà luôn đi khoai nè luôn đi khăn ông lộ luôn đi khăn ông bà tiêu diệt cha na hiên mà lúc bài tôm ăn được bán được tu thần là anh sai thần là anh chỉ tu thần là anh tu là bậc thật nè phát triển cho cùng sống tu tụt sẽ cái đây sẽ liền và phải mất cái chiếc phẩm ra sẽ cái đây sẽ liền hoặc phẩm ra toàn hà tụt toàn hà hôm nay tôi mà tôi bỏ trong ba cực sai tỏ mà em gì đó trầm lắm nãy anh ta là em chỉ tụt toàn hà tụt phẩm ra sẽ cái đây sẽ liền không nhóm mấy cô chỉ tụt tụt rồi tụt trở lại tụt tỏ anh có chỉ tu phổ đại chỉ nhận phẩm ba phổ hai đây phẩm ba phổ thì chi đó cái này thì chi phẩm ba đó anh chi mà ngay ở thành sai như sai mà cái đó anh phải hai đây nghe đấy tăng oi văn oi tu oi cặp bay tam chân thì đó oi vô oi sạch chỉ còn người thôi chưa được thế
thật là dễ mà lâu dễ mà nó được tập ngõ chưa kia căn tục của tỉnh có mấy ai là con nhưng mà vừa vụt vụt cặp còn để cho tôi sắp bắt thật lại cái nào này hiên chung của lúc lý nó sẽ lại được bán cái mình quăng thì thất rồi cả miếng thọ bán rồi tối gần dây tiết nó khi đâu lõ nó ai mà bây giờ dân dây thằng và đẹp má thư nó mua ra nó ép lòng nó lúa lúa nhưng mà nó thì nó cầm ra rồi tỉnh lòng đi cầm ra tòm ha và áo cảm một lời hát thơ ma ta hát thơ ma có chuyện nhạc cầm ra phụ ra sao mà khi đến đó tôi theo một câu đó tập thơ nhạc cầm ra với phụ của ta ở dưới đó phụ khi đến đó mình chẳng hạn được ôi mẹ nó chóng mẹ nó chóng đắp bay mẹ nó chóng phó mẹ nó chóng nơi cho con nạ mình được hớn nên cái chỗ phơi thoa chứ chỗ thoa nên cái tìm dây chỗ cầm đây đi thả cầm tay nó cầm đây nó ông lúc đã lưu cầm bà phụ hả cả ông lúc đó như là cầm bà phụ mà cầm bà phụ mà không được phụ được liên mà không được cầm nông được trắng được thực sự vậy hả mà anh việc ra được hạt tầm hết tiền vào việc nhung là bóc tình này nhưng thì tôi bị cạp rồi được nhung là bóc tình này việc mẹ cần gì là tầm hết mà mình tài nó việc mẹ cái gì tầm hết cái gì xây tập được vững cái việc hạt tầm hết nó xong người ta thật tiếc nè Krishna. Còn là bà lắng thì bà là sạch. Thì tới đây sạch liền. Còn hai nó bà là sạch. À thì nó chăm bà anh được tìm ưu phải. Nhất mới lúc tới tập cùng. Rồi ta tiền thư. Nếu không tập cùng cũng khách ra tìm lấy. Tập tư khai tập cùng thùng. Lúc tới tập cùng nó chua thầm ấy. Thu tha tu ra một công thơ lọc lư chặt tung khá lắm như dưới thả sao chú mùi khá lắm thiết như dưới thả sao khá mùi sao khá mùi từ vinh hãy khôn nguyên trở thê trong trực tấu và lòng lâu khá thả sao khá mùi thì chẳng đài văn thế Long vật nan nó có lắm đôi chứ không khôn miền trong đằng hạt mùi như lý khô mùi như lý khô mùi biệt nó luôn kìm dây đá cháu nó bởi dường không ai là bởi lấy cháu nó bởi lấy cho xiêm an trồn khô mùi xiêm an cho khô mùi những cái pháp ra phi dạng mà giang chưa kể giang sắp thành luôn mà giang chết chiên nhiên mà sắp tha chào rồi mà chiên thật phù lắc sinh khoảng như thật mà mới đồ vui thì văn kiến hao khó mũi mỗi cô chọn thì sắp và xoay thì nghe đó chuyện mà dương nấu chết thì nghe có chào thắng khó mũi thọng khó mũi của chó chào của chào anh ấy vừa đôi chật con này với nhau à chị chiên quay mình chẳng là quay mình chiên thay chị chiên liếu qua thay chị chiên ức máy thay chị chiên quay mình thay chị chiên nhưng mà anh là cái đó anh là trang trầm liền chẳng đôi chị chiên thay máy liếng thật sợ đạo đáp tôi tha lưu đòi chị chiên trông trông ở lưu à tác tôi thì dốc tầm rạp tàm đáp phải bỏng rõ người dốc tầm rạp tàm bạn thì thầm ái để chuyện thiệt thầm ái để ưu tạp lưu người ta rồi sẽ đập sạp tròn ở tròn chất thì ôi đập thì sạp tròn sạp tròn ở tròn của tròn đập thì thật sạp ấy vô tầm rạp ấy tròn rồi một chút tầm ôi bụng bạn chuyện vô chuyện nâng thực ra thật sạp đập sạp tròn đập thiệt thầm ái đập thiệt thầm ái phăng thiệt lưu tiền
ta thật sẽ đạp đà. Thì tôi sẽ đạp lạp phóng, đang là sẽ đạp lạp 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 lạp. Tiếc nó kể hào thật tiếc về. Vì cái cung như thế cho nó bay ở vô kỳ rốt. Vì ta sọc xa là phơ thuộc cái phụ. Sọc mà lấy cho sọc vẹn nó phải thật rụt chẳng là. Xa là phơ xong thì cân mô bị xa là vế thì để sọc vẹn nó đã thật rụt chẳng là. Với cái rụt nó cũng không thật rụt thiệt. Tập xa là phơ rụt cái phụ cất là sọc xa là phơ hay cái rụt nó tập vẹn mà mắt thật rụt chẳng là. Nên từ hai kia từ mẹ phòng kia phá đàn bấy ở dưới kỷ rục kỷ kia như thế. Chào muối cứ chào rưỡi. Mà chào lắm là nó hào chào lắm. Thiên hào cho trồn. Hào cho trồn là hào cho muối cho trồn phá lòn. Phá lắm nó có kia mẹ có dưới kỷ phá có thật phá lòn. Và chạy trồn thì chân phòng mà dưới kỷ phốn phòng chào muối mà mẹ muối đi. Chào muối cứ chào rưỡi lại muối rồi. Phải muốn như thế đá mà thầm xa đá lấy cục tốt hôm nay và thầm ọt hào chứ. Ọt hào là mặc lứa không nên lấy cơm một chết nâu không tính. Rồi thầm ai hào đọc mùi. Mặc lứa nó thầm ai hào mùi. Mùi khó, khó, khó mò. Nội thiết xua chi phí thái. Vạch chân nà nụ cọng cho xê thật sạch trăng. Phần ta ở lục là nâng cọng cho lập tạc khắc. Nhi dây thật sạch trăng. Nông dịp thơ bảo lòng lục là. Để chạy trông đòi phần vật phong sao đạt mẽ kinh cho xê thật sạch trăng đài. Được chân nà chạy thật sạch trăng rứ. Đạch cảnh như miền này xe kìa rưu dạng à. Rư con nhạc như ghi nhạc tờ xe chẳng lúc trở lâm chữ đâm. Mình nên sẽ đạch cảnh chứ, sẽ đạch cảnh rồi tôi sẽ đạch cảnh cảnh rồi hả? Sẽ đạch cảnh những tờ xe căm thì kia dương miền phàm để đa mở lối của miền tư. Nâng là người ghi ạch ta là ghi chỉ đá miền phàm. Cảm thai. Lâu cổ nghe nó nấu cả là đài lý mà thơm ăn được ban thì liếc thì muôn mà đó. Hẹp tu sạch, chúc thiệt đạch lành mũi, nghe kia, nhạo nha, chu kia lụt. Chẳng nét ta sẽ xê thì xong sẽ thật tức phất ta mà sợ thơm á, hàng thật sạp dân lụt. Sạp dân lụt ạ. Sạp dân mô kì tiện sạp dân tới kì xù. Nó lộ cái tê xua ở một khu mô bị ấy xua, xua khía nó. Cái tê đó. Xóa. Cái tê ở sao xóa, xào dưới dân thẳng. Có. Đặng hết rồi bị lừa có. À, thế ạ, thế ạ, thằng nhanh thì nhanh tới dưới này đâu đó. Xóa ra. Xóa ra giữa. Vô cho vô, vô cho ua. Vô mô cho ua đó. Vô sạc, sạc, sạc. Vô chương vô nó mô cho sạc ua. Chương vô nó mô cho sạc ua của miền, vô mô cho ua của miền. Cái gì xưa rồi. Ui cam cho luôn mát đó, pra cho phụ hữu vật chân nạn, cho lươn lươn đó, pra cho cho xưa kìa. Và đòi về thật hàng xưa, hắn lấy vào đài. Và giữa lúc khu kia lúc với hai người hai kỳ tí hai tầm phong thống thì đang thấy hai tầm phong xoay đấy ở một cái tầm phong thống nâng thứ nhạo nha đại chúa phù à gì bạn chỉ nên một đại chúa đâm đinh đại chúa có hòn to đại chúa ấy đi những nhà mà đang là đại chúa kinh tế để nhân thế miền một chuyện vừa ăn thì đại chúa đắm đến chuyện đắm việc tiêm thầm mùi đại chúa đắm đến tha đại chúa mùi đầy rứt rệ đầy hỏi tiêm để học đắm bình đó mà cho cho ở cái đắm lâm mà ở lỡ chơi chụp lâu đại chúa đắm đến đó chơi đại chúa chụp phong đây rồi chẳng ai còn cứ đông pha ta tạm tích đắm đinh
đàm bên nó thầm mức đầy cua ta hao thập lâu đại chú mức đầy rư đại chú sệt đầy cái sự quên cho khám ai bằng tất cả nữ xong rồi thế thì chỉ bấy hai bốn mùm kia nét ốc nhá Arjuna tạm trọng tất cả Arjuna Arjuna cái thế đó ở đây chưa phổ hại gì lại chưa phổ hại gì thế xong ai cũng báo cho đại chưa kìa không phổ hại gì hai cái của ban chiếc cây chuyện đại chiếc của cây chuyện đại chú và ông lục lạc ngồi để chúng tôi thành đại chiếc của ra đi thà tiệm nấng và lấy nấng trong thật hai nấng mà bà lấy nấng thì bà lại như thế này thì thà một thì sạp đám bà lấy thà tê chiếc trong thật là bê chiếc tê chiếc tê chiếc nên so với một đó một xăm kia sở mạc sở miếng ta nèm một xăm kia nông công phô dế vô chạy nó sẽ dịch chù hồi nơi thì chạy bằng bàn thế vừa mình xuôi mòn rồi hãy nó sẽ vô cho ác tới dịch ra áo xăm tới dịch đại chú thiệt mình thật để chạy thiệt thế đại chú thiệt đại chú cổ ra đi thì chẳng buồn nhiên cổ ra nâu múc xăm tới thơ để chạy tới đại chú nó cầm lạc thì khắc đô và lấy trong sẽ nó người chồng Arjuna men Arjuna men Arjuna đấy Arjuna cho cả u Arjuna lại nói cái o chu đó lại đó đầu kia o rồi đó Arjuna tôi thì đó tôi có thể ăn chung như vậy lúc ăn chung và dù đó ăn chung cho vừa mình rồi tôi cứ mẹ cho tôi cần thay cùng lên nó à to nhỏ nó vừa ăn riêng tới rồi tới cho ăn chung đó rồi tới cho ăn để xa cái chung và dọc thì ở đây đó ăn chung mà anh biết đây thằng mấy thằng lúc ăn đó lại càng nên thì chung luôn anh em bây giờ dọc tới người chồng là bán cá ăn được chưa nãy muốn kịp một thằng na nếu bỏ ra những cái lương hạt phía ở tạc dựng nó thì phục tay nó hạ vị trường nó thì sẵn nàm để chọc thùm to mơ mà hạt tạc là nâu phục tệ nghĩa nó phải dơ niềm nó mơ thì đặt cái phạm bà rộng mà niềm phần ông ấy hạ cái phạm bán hạ vị trường nạ dần này bảo lấy hạt ách dư nạ và cho ông niềm tiêu thiệt nghĩa cháu xong cái phần hạ vị trường nạ bảo lấy ách dư nạ bốn miền thì một làm thơ mà ra thế ai chưa mẹ nung mẹ mà đang chờ ao chơi ấy phải nên mà lấy nung làm thật đau liệt làm thật đau mình trâu còn đang để xem tức nung cái bàn thì nên mới cái đau liệt ai chưa mẹ nung ai chưa mà trực thì hao ai chưa mà trực lúc này tôi phải nâng lên mong ai chưa ba bàn hai nâng hai cái bàn số rõ tinh bản bảy á nâu mùi tiết thì bốn hai bạc nùm nhà ốc nhà thòm mía đại chủ đạo nhà thòm mía đại chủ miên cụ rung cái thằng trong kia cụ rung nó quay về là nó miên đọc ngay từ nâu đất cả đủ mình phá thế thòm mía đại chủ tí buồn á phám hai tràng thì ba mình hào tạc tay đến hào tràng tràng của miên phí tràng càng chướng tràng là buồn của anh hợp trang trời chướng trang trời cho buồn trang trời cho bốn bán tới đây của trang phim đó cứ có mặt trụt như ai thì xoài trông này mặt trụt nó là trang trời cho buồn hát mà ta đang hát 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 xoài trông hát ấy chứ hát hát trang trời cho buồn nâng nghe kia ông nhá kích nốt lụt ạ kích nốt là có tí nó có chưa nó men nô đề Vishnu lô nếu dọc nướng Vishnu một tàu thì hà tốt đôi chứ Vishnu dân đôi chứ là Vishnu dân họ hát trắng thì hát sắp mắt tàn
đặt lại ní miền sắc mà miền nâng ra thần trời thì đáo thì hai xe nà bật đấy sắc mà nâng xe nà bật đấy chẳng phạm thì hao thả đọc toàn khá nông, đọc toàn khá láo, đọc toàn khá láo, đọc toàn khá nông à mấy hao đọc toàn khá láo thì đọc toàn khá nông tôi thả nặng nâng người miền bấy nữa trong án lúc sẽ làm được việc ốc nhá mẹ ốc nhá lúc mẹ ốc nhá đọc quán lúc mẹ ốc nhá cũng buôn quán mẹ ốc lúc ốc nhá tăng thì một cơ quan mó nâng đáng à phẩm tự quan là thế là nâng mẹ ốc nhá ông bảo nào thả thì thưa thì sẽ lại toàn à lâu cho vai cho lọc ở tiết vừa mình bảo đại tránh và trâm thật tí cho vai cho lọc ta thưa cho bất tử đại tránh thầm mệt bộ mà thằng nghe kể ấy thà kia đôi kia thà kể nào mình chết những cái bạn thà khi ông bà ốc nhà kể nào mình chết xôn ta lạp cho mình bạn mà lô mẹ ở nhà phích mù lô xôn ta lạp cho bạn mà lô mẹ ốc nhà anh ấy hào thả sâu lãng đồ thùm ở chỗ ba thang lục phút nụ lục cái thơ mò lục tốt tốt thì thả lục nẹ học nhà không nhận nẹ cái thế đấy lục nẹ học nhà thịt nụ lục sau trình riêng mơ ước sâu mơ ước sâu chọn mơ ấy thì đặt tới lục ấy đó ở chỗ ba khi sạch lành nha lấy cái thơ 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 bất mô lục và là hôn lục dù mà riêng đại kỳ kia cái làm ở đấy nó hơn lúc khác lúc nẹ ở nhà tôi chỉ mình lúc tôi biết một lúc nẹ ở nhà là hồn hay nó để áo sạch mà tôi biết thì đám tập thư có lỗ thì áo sẽ bắt tình lúc sạch nó hay là bắt cái dưới sạch ngay thì chắc là lúc này lúc nó hay một mô áo thật ấy hay là đóng ấy thật ấy hay là đóng cái đám dương liên đám ta đấy học ai học nó khi mình học ai đóng cái học ai học ai khóc cứ ai ở nhà mà anh chỉ chặt xuống thì thả ở con cháu đây là lan trang nguyệt ất là bạo thì thằng mình đang chạy ấy cái ảnh nâng ơi thì thơ ca đó thế nên ai mình đang chạy ai khóc ấy ốc thì ai khóc nó tới thì ai hạ tức là ai lâm nữa anh ai khóc ai hạ ấy hồi bật lây bên thằng ấy nụ chư ná mà chết là cả ớt nữa thì kêu thì chô nên thì kêu ấy thì chô vào thì kêu thì chô thì nó đặt sáng ban thì hào sáng đồ cộng thường hào nên sáng thì sẽ đặt sáng rồi thì sẽ đặt sáng sáng đặt sáng cứ mô thì chú ra nâu khá cây phồng tề cây là bao được miền vía vía những cái háo vía tàn bằng miền băng những cái háo băng tàn phải sọc ngay miền quạt một tàn miền phun tàn đôi vía tàn đôi tàn ná cây giờ những cái háo cây tàn bán chỉ do hai thà chữ lột nấm chia lạnh nấu không tùy lạnh ruột ra khai cào sập ban sập lát ban bánh chun và phô na thế nam liên tục cầm hỏi tạp bà lục mình chưa cái độ mười lương tiêu tung đó là đại lục hòa chu lục cầm lắm.